Dhansiri constituency keparlo Matipung Marlelangso Tarun Terang amekar Khorsing Lekthe akesar thektik pen ajok hem thikup along kachingkoi pen ajok ari chinglokpet. Alanglitum keduk thektik lapen hem isi bang kethom vetsi kedo. Non apor asopo tahang ta choklem thekthelang arta lapen arnivang ani-om kecholong ta Khorsing Lekthe achor ahin pen kangdat pensi kecholong. Bonta non apor Khorsing Lekthe keso ningve ponne ningdap ponne kithiji lapen lapu ningve ningdap ani-om kechoji aphan anta kesung thektiklo. Jongsi kechoji aphan sai ingdat rong Khorsing Lekthe keso tiham aphan matlo kelanapo. Jongsi keso tiham adung dodunver matlo anang kevanpipo pusi Khorsing Lekthe achor kamatha kesung angdengsi dokoklo. Lasi non kesung thektik apor ahut Khorsing Lekthe achor ahin pen ning kemenei KAAC akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon. Nelitum non kesung thektiklo lasi se kachelangji aphan nelitum arideng tangka sikai sita ave. Lasi nelitum aphan nang ingjinso ra se kachelangji aphan nangrapvek tha pusi Khorsing Lekthe achor pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningri padopon. Kerap kepali nangji adim Google Pay number 8415858441. Labangke contact number, account number 40612259532. Account number. Thurun-e pin ma? Thurun-e. Nang hospital le dam aphan nangning hang do ma? Ning hang do ma? Ave di. Nang lamsi ningje-e pin di. Chite ward un-e pinlo ke? Duarbagori keparlo Habe Rongphar arong along kedo Singnot Lekthe LP School ahem thanbang kavesi pangram chaisi habit asonsi pamandet. Lasonsi non apor ke kecharli helo khei anujok lapen khei anokbe anparta lo charli helo kathe-ang aluti bonsita lapu Habe Rongphar Singnot Lekthe LP School along charli hem abangke paphrang apot paphidun thurong. Tangte KAAC pen bangso aputhak ko-an ardi kipiponji aphan mathapon ma pusi ongdung atum pen chethanpon. Sonsi lakha 26 Duarbagori arlo Habe Rongphar arong Singnot Lekthe LP School ahem abangke thanbang avesi pangram chai. Lasi bangso aputhak Team Karbi Anglong along chari chalonpon akehai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen bangso Singnot Lekthe LP School charli ahem along thanbang aphan kopi koson ardi kipiponpo ma puta rat atum pen pachini. Habe Rongphar Singnot Lekthe LP School along aputhak pherangke angno nangpachinidun ateng ke pimpur dam pulote kedamtang ningkan 34 aphrang pen master ta do lapen chevangbom puta nangpachinidun. Anparta charli osomar mate student atum sitame do-o sita thanbang ta vangvepin lapen non anta lasi Habe Rongphar arong arat atum ke manghu prongsi dolo. Athe laso school ahem along kenangji ason anta kedamtang ningkan isi aphrang along ke school ahem arlo solar wiring lapen kejun alang heihui aphan anta tingki lapen pipe kipiji aphan pura longle sita nanghut-etlo lapen lang atingki sita dolo sita athanbang kachekrong abangke non puta chevangvedet pen jok rong arat atum pen kachiningri lapen kachiniji aphan karjupon. Kachini kangtung bangso charli ahem aputhak kopi koson ajan ma puta Education EM Richard Tokbi aphan klardak pen nangthan pachinitha pusi pherangke athengno nangpachinidun. Tangte Habe Rongphar arong arat pen pherangke angno nangpachinidun ateng pen arjuponsi nang lapen kachiniji aphan lamthe isi pen ningjepon. Deihori pen Amos Ingti. So school ahem along la arlo wiring sharing punon kopine ladak osomar aphan kejui kelang aphan, mene khela dhula aphan lapen lang kejun pine hubidha ta ladak government nangpibom ma? Mane avelo pulo hala neli pu kangtung abangke chu la ningkreng ahut. Pilo, January chiklo hala Divin Terang asopo. Pur Terang pu atum he. Kevanglo, anke lang dak, lang tingki si biji. Ne tar nampo. Si hadak pen le, konat pensi lang kepasan mi ma pulo nelitum than unlo. Agaonbura pen penlo, keklem ta lahai kehut ta he. Amatsi anke klemlo cement bag phli nangpothailo. Poisa eri 200 bonde. Nangpi aman ke aphi ke khobor khori bom ta amonit ta vangve. Hormu tang pothai the. Lake klem tang pota tangka ta longle. Masi nelitum hiribu. Tangka tingki ke bohai alo ho la aling ho. Ta alang abang avela. Alang avela. Oh, ai ta. Ni tar nam ni dangdetlo ke. Kalang. Punu la, gaonbura ke. Oh, sitame nanglitum abang ke hem isivet lo. Hem pode. Isivet lo, acha, gaonbura ke hai non abang neli nang-arjulang, laso school kedo lapen arong lapen school amen nangli than thekji ma? Nelitum arong ke ini ke Habe Rongphar pule. Oh, Habe Rongphar. Sitame school amen abang ke Singnot Lekthe. Singnot Lekthe de. Singnot Lekthe. Ante laso school ahem kekim ketang pen pining aningkan ko-an bak dopo nangli pu thek ma? Mane ri dopo bo, ningkan 13 dopo. Ningkan 13. Te ningkan 13 angbong laso school ahem abang a-master do ma nangli than pherere pin pen nangli than mane ta? Ningkan 4 ne ningkan 5 ne dolo. Alang di. Oh, ningkan 4 ningkan 5. Te laso dak osomar dong avedet ma, mante osomar atum ma chetoi ne det tong nani song toi et ma nangli pen than mane ta. Osomar ke do. Oh. Mane toidunpo. Hala dorma da ho ave tho mane hala master binong ke vangve. Lasi dak neli mutum hala phek phek atum aphansi la matric pass atum aphan he. Atum aphansi pathan toilo amat dorma ho ave pu amat ke thanthedetlo. Oh. Ante porikha ta pidet titi. Oh. Acha, nangli hoi pen nangli putha, mane isi non abang ke nanglitum osomar kanahok ateng pute non ke education EM atum aphan ta kipu nangji kethan nangji aporlo. Lasi non ladak education EM ta nangchelangle pen student atum abang, to student do heta teacher atum vangve. Laso aputhak nangli ekdom klardak klarsap pen la kethe keding atum aphan nangli ano parju plot pen nangli kopilo kethan kangtung lapen pare kangtung tho ningje tha. Neli ningje kangtung ma lasonlo, non la education EM Richard Tokbi aphan ta choningri ke kangtung lasonlo. Mane school abang ke oso bihek ke nelitum ke penang nang la dhorok ningkan 7 nerkep osomar ke akhelu ta dun thekthe. Ako Pudiring ta kilometer 5 ne dolang. Anke ko pulok hela dun ya. Hela lo. Abir atovar. Lasi neli choningri kangtung abang ke leader atum sitame. Pen hala kethe keding la Richard Tokbi atum tame. Alangli arpu ta dolo, education EM lo lasi. Laso school aphan nangbor-i pira hala teacher aphan. Pen dabira ba pura pavang te. Kaiteng, san ningkan 3 4 ke dolo, sita laso ahok ave masi iri laplo. Lasi hala master aphan le pavang ra nangpathan pame te pulo neli. Ata student abang non ma ke bang 30 do ma lo? Bang 30 ke do la. Oh. Ta ba, apian ke bang rong toi laplo, bidun laplo. Oh.